Help a poor soul, help a poor soul. Abeg, make una help person. Since morning I never chop. Shey na like this I wan take make am for this country? Ah, God abeg, make una help me o. Make una help me. Make una help me. Ah, help a poor soul. Brother, brother, abeg, help me, help me. I wan chop. I no get money. Wetin happen now? See, since morning, I never see any money chop. Na this money, you know how this country dey. This thing no go reach me chop anything. Abeg, help me. Why you go dey beg? With which type of phone you dey use? Brother, no let this thing deceive you. Help me. I never chop. You dey use 13 Pro Max and you still dey beg for road. I dey hungry. Baba, you no sabi say you fit use this money dey make this phone wey you get now, dey use am dey make money. How I wan take am make money? Which one come be how? Okay, where you see money from wey you use buy this 13 Pro Max? You no know say you fit still use that money, use am start up business. But make I just talk say, sha, many of una these days, una get small money now, na phone una dey rush go buy. Don't worry, I go teach you how to make money. You don hear of NG Win before? No. You never hear of NG Win? I never hear of it. See, I no really dey with much cash with me here, but I go give you this money now. No use am do mistake again. Talk say dey use am go buy phone. I no know, I fuck up. See, na small money left, but I go still show you how you go use make money. Na me get this one. Relax now. Wait, let me show you. Come and see. It's all about NG Win. You dey see am? NG Win. Yeah. See my balance. So, make I show you my balance. See my balance. This 1.6 million. Jesus Christ of Nazareth. Are you seeing it? This is 1.6 million only in my account. I can teach you how to make money like me. Me go make this money? You go make this money instantly. So this money wey you get now, carry am now, rush go POS, go deposit this money. Deposit and fund your account. Use the link on my comment section or the link on my bio. Fund your account. Play this game now because you go win big. See am. Check out o. Let me show you the game me I like to play. See this game now, Fortune Tigers. Fortune Tiger. Dey see am, make I click and show you now o. So na game. Na game, that is way of making money. That is Fortune Tigers. Wait, make e load o. As I dey tell you now, rush now. Go to PS, then POS, deposit this money for your account. For my own account. Yes, if you deposit this money, dem go double the money for you. This is 20,000 naira. If you deposit am, dem go double am 40,000 for you. And you go fit withdraw am into your account. Shey you get? Learn how to make money. Stop buying expensive phone while you are begging on the road. Fuck up. Na my last card. Because I know say this money na person, one rich man just pass. Surprise you, take this one. I go use am buy am. Use am buy phone. But no wahala. See am o. All you just need to do is to put the amount you want to play o. Check out. Let me put amount I want to play with o. See, I want to play with 1,000. Okay. See am o. Just spin. You dey see am? Jesus. 100,000. Jesus. You dey see am? 100,000. You dey see am? Jesus. 100,000 win. You dey see am? For 1,000. You dey see am? I use 1,000. I use 1,000 win 100,000 o. You dey see am? Check am again o. Make we play am again o. Jesus. And na you person dey take turn billionaire overnight. 30,000. 30,000. See, wetin you just need to do? I wan dey go. Rush now. I wan dey go. Rush now. Go use my link on my comment section now. Register. Rush now. Dey go PS. Stop begging. I dey go like this. Stop begging. This thing no go make me rich. Stop begging. You no collect your 40 naira. Stop begging. Rush now. Dey go PS. And you wey dey watch this video. Thank you, thank you, thank you. This is update for you. Click the link on my comment section or click the link on my bio to go and register now. Fund your account. They will double the money for you. If dem double the money for you, just use am stake one game. You go win. You go like it. Shey una see as I take win. Stay jiggy, guys. And don't forget, if you are watching, yeah, this is your first time watching this video on this channel, please don't forget to follow. And also, as you're watching, share this video. Drop your account number because I'm crediting random people. Stay jiggy.